Маннайгы бэчээттэммит хоһоонум 1957 сыллаахха Табаҕа сэттэ кылаастаах оскуолатыгар төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын хоһоон суруйбутум туохха. Холгуос кырдьыга диэн оройуон хаһыата биир илиистээх. Онно литературнай муннук диэҥҥэ икки киһи хоһооно бэчээттэммит этэ. Улахан киһим киэнэ уонна биирдэрэ ол төрдүс кылаас оҕото миэнинэ. Онно сүрдээҕин үөрбүтүм. Хоһоонум таххыбытыгар Байкалов туһунан ырыа диэн этэ. Кэнники Күннүк Уурастыырап семинарыгар сылдьыбытым. Эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар биир семинарга кини халайбыта. Онно мин оҕолорум туһунан хоһоону аахпытым. Дьон улаханнык сэҥээрбитэ. Уонна эппитэ, бу семинар арыйыыта эн буолаҕын диэн. Тоҕо диэтэххэ, оҕо суруйуу наһаа уустук. Мин бачча ааспар дылы диир, 60 сылаах киһи. Биир да хоһоону оҕо анаан суруйа иликпин. Бу норону суруйааччы күннүк уурастыыра. Саха тылын уус-уран маастара киһитэ. Уонна эппитэ, Костя, дьэ, бу рукопискын хомуйа тутан баран редакция диэн биэр, ола ытыллыбыт ох курдук тахсыаҕа диэн биһи мэктиэ суруйабыт диэбит семинар аатыттан. Онно биир өттүтүн бурдук көрөр, Рафаэл Баҕатааскай олорор, биир өттө Тарабыкын олорор, иккиэн кинигэ издательствотын үлэһиттэрэ. Инньэ гынаммын мэктиэ ылбыт киһи тута кэриэтэ баран эрдэ бэлэмнээх буоллаҕым дии. Икки аҥыы кинигэ бэлэмнээбитим. Бойтоҥос саҥа диэн улахан киһи оҕолорго анаан суруйуута. Онтон бу эбэм эһэм аахха диэн оҕо бэйэтин тылынан, бэйэтин санаатынан суруйбутун курдук. Икки кинигэни таһаарбытым. Аркатын анныгар мас сыыһа хомуйдум, биир тутун отунан от отуоҕурдум, аанынан көрдөххө сөбүгэр киэн истээх, иһигэр киирдэххэ сөп-сөрүүн күлүктээх, омурҕан кэмигэр элбиэҕи ылдытым, халыннык тэлгэтэн олбох отуурабын, үрүмэччи уттум, хомурдооһу уттум, бу үлэһиппин омурҕаҥҥа мустум, Таапа араһында от охсон уурайда, атууга таҕыста, хадуурун ыйаата, гытамаһыт бэрдэ кымырдаҕас кэллэ, кутуллубут чэйгэ ыҥырыллан киирдэ. Доруобуйа туһунан оҕолорго кэпсиэххэ дуу диэммин. Үчүгэйдик ууна тараана сылдьарга, бэйэни көрүнэ сылдьарга. Биэсэр Нарыйа остуоруйалары диэн кинигэ суруйбутум. Бу биэсэр оҕолорго кэпсиир курдук. Кини бэсиэдэ оҥорор буоллаҕа дии. Ону бу хоһоон форматынан остуоруйа оҥорон суруйбутум. Биһилэх тааһа саҕа табахпа үөн таҕыста. Эбэм этэр, сүтүө этэ туолбут ыйга көчүктээх Көөчүк, көөчүк, көрөрө миэхэ тоҕо баар, ымсырдагын ыллаан этэ, миэхэ тоҕо баар, ыйбыт күнү ымайар, сырдыгынан сыдьаайар, сарсын туран көрүөҕүм, сүттэҕинэ сөҕүөҕүм. Саха литературатыгар мин көрдөхпүнэ оччотооҕута даҕаны билигин даҕаны нул сааһыттан биир сааһыгар дылы кытта оҕону кэпсэтэр, били хаҥарбат оҕону ийэ көтөҕө сылдьан кэпсэтэр аналлаах кинигэ суох. Онно анааммын бу Уучукучук диэн хоһоон кинигэтин таһааттарбытым. Ол иһин кэнники ааҕааччылар көрдөһөннөр бу Хаачыал-маачыал диэн икки кинигэни холбооммун таһааттарбытым. Ити Уучукучугу кытта. Кыптылан шуурка, кыра юбка быста, ма, ма, диэтэ куклата, биэрдэ саҥа таҥаска, тесталан шуурка, билмэн оҥордо, ма, ма, диэтэ куклата, тута аһыан баҕарда, татаах ууга шуурка, Наташканы сууйда. Ма, ма, диэтэ куукулата, уунан аанньан санаата. Тыа олоҕун көрдөрөбүн бу эһээлээҕим тиэргэнэ диэн ол эһэтин аахха хайылыыр оҕолор тустарынан кинилэр көтөрү сүүрэ иитии сибинньэ эгинчэ тиэргэннээх зоопарк кэриэтэ кинилэргэ буоллаҕа дии. Холобура улахан нэһилиэнньэттэн иһин кэлбит оҕолорго. Сайылыкпыт дьэдьэнэ минньийбитин сөҕөбүт, улаханныын, кыралыын үнэ сылдьан көрдүүбүт. Тэ саһа тыырын тэйпэккэ булаары, сылайбыт умнаммыт сылбырҕатык туттабыт. Оҥоойукка тууйаска түгэҕинэн буолуута, оччокуйкаан ытыска эрэһэлии хомуллар. Амун төлүн ааһыыта саҥа-иҥэ уоһунна, эбэтигэр кэһиилээх сиэн уоллара ырыалаах. Биһи ыытааччыбыт ээ. Ким оҕотоҕунуй диэн. Ону оҕолор була эбээ оҕотобун, эһээ оҕотобун дэһэллэр. Ону бу эбээ оҕотобун диэн оҕо тылынан уһуруллубут кинигэ. Ийэлэрин сылааһыгар муна таҥа кырачаана үрүт үөһэ үтүрүһэ, үнүрүһэ сатыыллар. Тоҕо? Ыытым оҕолоро харахтара уһуллубат, халтаатын ататаммын көрдөрүөхпүн сатаммат. Хатыҥ куолакаллара диэн бу Аҕа дойду сэриитин туһунан кинигэ баар, поэмалар. Үрдүкү кылаас оҕолоругар онно сыһыаннаах хас да поэмалар бааллар. Саргы эрэлэҥин диэн. Көрө түстүм, оҕонньор киһи. Дьэбин, уоһуйбут сэбэрэтин, аһыылаах дьонум сүгүрүйэр, тааһыра сөммүт бэйэтин. Батталлаах былааһын самнарсан, саҥалыы олоҕу тутуспут, артыалтан колхозка, совхозка, охсуулаах үлэҕэ туруммут, Манчаары сиэттэрэ, мэҥэлэр өрөгөй үөрүүтүн билэбит. Геройбут Сүөдэрдии хорсуннук, өһүөннээх өстөөҕү самнарбыт, күн сирин эйэлээх олоҕун көмүскүүр аналын толорбут Манчаары сиэттэрэ мэҥэлэр өрөгөй үөрүүтүн билэбит. Орто дойду отуорун огдолоппот олоҥхолоох, доллоһуйа устар үөстүү тобуллаҕас тойуктардаах, баар ыччаппыт ньургуна саҥа үйэ манчаарыта. Ынах ииттэн, сылгы тутан, үрүҥ аһынан үссэнэн Үүнэр ыччаты туруоран, үксүү элбии туруоҕуҥ! Умнуллубат мичээр диэн бу Владимир Ильич Ленин саҕана сэбиэскэй кэмҥэ Владимир Ильич Ленин туһунан сирдьиппит туһунан кинигэ. Билигин бу Владимир Ильичи билбэт да буолан бардылар, умнуллуу курдук буолла. Гынан баран сэбиэскэй былааһы олохтоспут киһи буоллаҕа дии. Аҕам дьоммут алгыһынан алаһа дьиэ арчылатан, айыыларга үҥэн, сүктэн, сарсыҥҥыны саныаҕын. Үөрэтэ бараары тураммын санаабытым. Чэ, Оҕолорго аан бастаан мин киһи, ол кэнниттэн учуутал буолуом. Онтугабын 4 сыл тутуһан кэллим. Оҕо эрдэхтэн бу саха дьонуттан ийэ тыл этитэн тойукпун туойабын. Ардыгар мутукча лоһуор нарыйан алааспар төннөрбүн олустук ахтабын. Анита Яковлева үөрэнээччим миэхэ анаан суруйбут хоһооно баар. Сайын оһуора диэн. Оҕо аймах чуор саҥатын күлэн-үөрэн мичийэрин оһуордаан-мандардаан хоһоонугар ойуулуур. Уу чукучуктары, чэпчээкэлэри ойуулаан-бичиктээн хоһоонугар хоһуйар. Уоһун чорбоччу туттан кэпсээн чаҕаарыйыа, ыллаан чуопчаарыа кыракый кыысчаан. Сүүрэн бурҕадьыйа, ыстаҥалаан ылаттаан, мээчиги кытта сыссы мэник-тэник уолчаан. Эбэ эһэ маанылааҕа, күөччэх үүт амсайыа, хороччу улаатыаҕа, күөх окко күөлэһийэ. Хөтүөлээн чомполонон сайын кэлбитин билиэ, хаачыал-маачыал миинэн кыырай халлааҥҥа көтүө. Кууруссалын манаһан, сымыыттарын хомойуо, сибинньэтин аһатан туһа киһитэ буолуо. Ньирэйин эккирэтэн уһун күнэ бараныа, ынахтара хайдаан ыам аайы аҕалтыа. Киэһэ утуйуох иннинэ биэлсэр Нарыйатын, көрдөөх остуоруйатын чуумпуран иһиллиэ. Кыра кыысчаан улаатыа, мэник уолчаан боччумуруо, кэрэ сайын оһуор ойуута көмүс күһүнүнэн солбуллуо. Үөрэппит уйбут үөрэнээччин Анисия Яковлева Никанорова диэн.